Somebody say deliverance. Somebody say deliverance. Bhala phansi. The greatest, bhala phansi. I-deliverance. Deliverance without knowledge is not sustainable. Amen. Deliverance begin in knowledge. Amen. Deliverance without knowledge, without understanding, is not sustainable. Of anything that you have without knowledge, you can never sustain it. You can never maintain it. So, deliverance without knowledge, you lose it. Ngoba bathi akuva mpostile. Whatever uyifumana without what? Knowledge. What do? You lose it. So if you want to maintain and sustain anything, you must have the understanding yayo. Nikhona? Nikhona? Amaxesha amaninzi siye saqhuba i-deliverance ezinkonzweni, babe abantu benganayo i-understanding of what they are doing. And then ekuhambeni kwexesha they lose it and imeko yabo ibe worse than before. Nikhona? But the best way of being delivered, you must first be delivered what? Through understanding and knowledge. Nikhona? Ngoba nabathi siyakuva mpostile. Now there's something that I want you to understand as sizawungena kwindaba ye-deliverance, because imessage yam zawuthetha about, ah, Jesus. Bakhona abantu aba-ready? Are you ready to learn? Ngoba nabathi, "I'm ready, mpostile." Today I will talk about spiritual gates, spiritual systems. Nikhona? Spiritual what? Gates or systems where the enemy operate from. Nikhona? But before see apho, there's something that you need to understand. Sithe masithetha last time sathi by ngokwe legalities, spiritual entities are not allowed to operate, to rule in the physical world in a spiritual dimension. Nikhona? Spiritual entities are not allowed to function in this physical world. Nikhona? Be spiritual okanye bekwi spiritual body. For them, any spiritual entity to operate in this spiritual world, they must have a physical body. Nikhona? They must have a what? A physical body. Then ibenza babe legal to operate in the physical world. For that matter, the physical world is governed by the spiritual world. The physical world is a mirror of the spiritual world. Oh. Akhona abantu abandivayo? Are you hearing me? The physical world is the mirror of the spiritual world. So the spirit world govern this world through the physical. Are you together? The spiritual world governs this physical world. Nikhona? But the spiritual world governs this physical world through the physical. In other words, for them to have influence, there must be a physical entity that they are in contact with that gives them legalities for them to operate here. Nikhona? Nikhona? A man is a spirit. Because what uThixo, "Let us make man in our own image, and in the image of God created he him, male and female." Both man and woman, okanye both female and male, both they are spirit beings. Nikhona? That is Genesis chapter 1. Genesis chapter 2, "And God formed man from the dust." That is a physical. dimension. So man is in two dimension. Genesis 1, he's created. Waphuma kuThixo. Genesis 2, wasuka wafomwa. It now means there's a creation dimension and there's a formation dimension. Nikhona? But wangazange akwazi uoperate in this planet as a spirit. Kwafuneka abe nebody. UThixo wamfaka kwibody, wakwazi uba abe ne-legalities to have dominion over umhlaba and over this realm. Ngoba nabandivayo na uThixo enguThixo, kwafuneka alawule through a man. Nikhona? So a man had to have a relationship with God. Oh my God. Umuntu kwafuneka abe nantoni? Ne-relationship nabani? NoThixo, in order for God to rule through man. UThixo alawula umhlaba through a point of contact yomntu. Ngubani olawulayo? NguThixo. Ngubani? Ikingdom kabani? KaThixo. But uyenza through bani? Through a man. Ayibeke phi? Elapha, i-physical le ndoda, because funeka irulishe in the physical world. But as much as he is physical, he is also spiritual, because for him to relate to God, he must be a spirit. Nikhona? La relationship sithi yi-priesthood, okwakulawula sithi kingdom. Ngoba nabasivayo? In other words, man was given kingdom through priesthood. Amen. Priesthood relationship, kingdom rulership. Ngoba nabathi siyakuva, mpostile? Ngoba nabandivayo? Hallelujah. So relationship or priesthood was spiritual, kingdom was physical. Bakhona bathi siyakuva, mpostile? Ndifuna ungakuluzi, because are we together? Ngoba bathi siyakuva, mpostile? Ndikhona? Priesthood is spiritual. Through priesthood, man downloads. Through kingdom, man offloads. Aphume Harvard ngoku. Aphume Harvard. Ngoba bathi siyakuva, mpostile? Harvard yakwamoya. Through priesthood, man downloads, because he is in relationship with what? With God. So spiritually, he relates with God. That which ayifumana kuThixo, kwi-relationship kuba khona i-exchange. Uthatha inature kaThixo, athathe ukulawula kaThixo, athathe intando kaThixo, agqiba ayithathe through i-priesthood, agqibe through i-kingdom ayi-offload. Nikhona? Kwenzeke ngoku laa nto ethi, "Thy kingdom come, thy will be done," where? On earth as it is where? In heaven. So uconnecta nezulu ngomoya, aconnecte nomhlaba ngomzimba. Sisahamba sonke? Sisahamba sonke? So when men sinned, what happened? They lost priesthood. When priesthood was lost, they could no longer rule. They lost dominion. They lost what? Dominion. When Jesus came, what did he come to restore? He restored priesthood and dominion was returned. Amen. But when priesthood was lost, man could not dominate the earth. What happened? That which he was meant to dominate started to dominate him. Hayi, bakhona abantu apha. Waqala umhlaba waveza ameva, wamhlaba. Zaqala ingonyama zamleka inoba zibhawe. Ngoba kusuke ntoni? I-priesthood. Kwasuka i-connection yakhe noThixo. Then le nto beke kufanele uyayilawula, because befanele uyayilawula through in nature, i-godly nature. Le nto befanele uyayilawula, akakakwazi uba ne-dominion over it because iqhawukile. Inoba ngoku ilion mayimjonge, imrespect, imhonorishe, ibhawe yafuna ukumtya, yafuna ukumqwenga. Mayisiya emanzini, kwindawo ebene-rulership ne-dominion, ebevela angene emanzini angarhaxwa amanzi, amrhaxa. Nee-pitbull zangena. Ngoba noba siyakuva, mpostile? Nikhona? Now, bamba ke ngoku ndifuna uyibambe. In other words, spiritual entities, for them to operate, they need a physical body or they need a physical entity aba in connection with it. Nikhona? So bambani ke ngoku. In other words, this physical entity becomes a living altar. Becomes a what? A living altar. What is an altar? An altar is a physical entity dedicated, consecrated for a spiritual purpose. Oh, bakhona abantu. What is an altar? If altar is a physical entity, it means it must be physical. Hallelujah. What is it done? It is dedicated, consecrated. Hallelujah. For a spiritual purpose, to a spiritual God. What does the altar represent? The altar becomes a connection between the spiritual and the physical. It becomes a gateway. Nikhona? So anything that is dedicated to a spirit that is physical, that is an altar. So a human being is also an altar. The altar give legalities with spiritual realm to have a connection to the physical. Nikhona? That's why when uJacob wenza i-altar, yayingubani? Yayingu Isaac owenza ntoni? I-altar. Years after, uJacob wawuhlala walala kulaa ndawo iyi-one apho ise wayenze khona ntoni? I-altar. Or was it Abraham? Between Abraham and Isaac. But wathi wawulala phana, ithi ekulaleni kwakhe wabuwa bubuthongo, uthi wabona iingelosi zithini? Zinyuka zisehla. Why? Because there was an altar. So that altar was still active. It was a gateway between heaven and earth. That is where angels were entering through. Better. Angels were entering through that place. So when they were coming to planet Earth, zazingangeni everywhere. They were looking for gates. Ngobani bathi akuva mpostile? Nikhona? Bamani ke. So spirits want physical bodies or spirit want a point of contact for them to have influence and rulership in this planet Earth, because this planet Earth is ruled by spirits, but they must rule it through okanye kube khona i-point of contact e-physical. Ngobani bathi akuva mpostile? Now, uSathana akakwazi ukuza emhlabeni arulishe as a spirit. He needs physical bodies or entities to operate. Lelo sinamagqwirha. Hallelujah. That's why kukho amagqwirha. Amagqwirha. Because amagqwirha, physical entities ezimnika uSatan illegalities to operate and rule and have influence. That's why it's not Satanist. It's Satanists as physical entities that give legalities to the spirit world zobumnyama to operate. Ngobani abanivayo? Ngobani abanivayo? Nikhona, abazalwane? So Satan aka-operate as uSathana, funeka abe ne-spiritual entities. Namadimoni awa-operate, funeka afumane i-physical entities to operate and have dominion. The same, that is a spiritual law ke. The same with God. USathana uyakopa, he does not create. Uyakopa how heaven operates, because spiritual laws are spiritual laws irrespective of a kingdom. Likhona? Ngobani bathi siyakuva mpostile? Hamba ke ngoku apho ndiyakhona. Now, uSathana akakwazi uthini? U-operate nje. Bamba. So uSathana, for uSathana or the demonic world to operate, akasebenzi out of the blue, akasebenzi in a vacuum. Hallelujah. You can never fight with an enemy that you don't know how they operate. Ithi Bible, "For we are not ignorant of his devices." So you must know this enemy, because in the spare time, amaxesha amaninzi we don't even know the enemy we are fighting with. The Bible, we wrestle not against flesh and blood, but we wrestle against what? Principalities, powers, authorities. Where are they? In the heavenly places. Hallelujah. Hallelujah. So you must know how the enemy operates. Today, I think ngizawuthetha ngeyi-one, but I needed to create i-foundation. Sibeke nezandla tata ukuthi Yes. Hallelujah. Ngoba bathi siyakuva mpostile. So how does the enemy operate? Bhala phansi. He uses systems. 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 Hallelujah. Ngoba bathi siyakuva mpostile. Uses what? So uSathana akalwi nje nawe. What makes uSathana dangerous in his operation, he is systematic. He is systematic. Ah. Bazalwane, akho nto entsha uSathana yenzayo. Akho demon litsha aza nalo. But even to this day usababetha abantu, usabawisa abantu. Yintoni emenza abe strong? He is systematic. He used systems. So if you want to defeat the enemy, the first thing that you need to know, you must understand the systems that he is using. Because if you can be able to challenge him from places, okanye umchallenge from a system, uyamoyisa. If you understand the systems. Hallelujah. In other words, Satan akavuki nje namhlanje akulo. The enemy created a system, but it's not even his system akayicreatanga, uyibile. Why? Because his system is godly. What is dangerous about a system? System is one of the very powerful things. A system outlives people. Ngoba bathi siyakuva. A system is so powerful that a system that it does not matter. In other words, it's not dependent upon abantu. When a system ibekiwe, ayidepend kwi-individual. It outlives individuals. Ngoba bathi siyakuva. Abanye wena akandiva kodwa uzawundiva. It outlives what? It outlives individual. A system is so powerful that it outlives individuals. Even when individuals are gone, a system will still be there. Kufike new individuals, zifike zibanjwe yi-same system. Njenge-racism umzekelo. Ngoba bathi siyakuva mpostile. So uSathana my operator through systems. Mandikwenzele example, one of his systems uSathana a-operate ngayo i-system ye-gangsterism. If you go to jail, there's a system of gangs. It outlives individuals. Kuyaziwa kho i-system ethile, uyekele ntoni ngo? Awufuni ndibeke umoya? Kubani bathi siyakuva mpostile? Niyandiva ne? Kukho i-system ethile. Hallelujah. Kukho i-system ethile, kukho i-system yenambara. There is order. The system create order. It create a hierarchy of leaders. Hallelujah. Abantu abangena ejele bayangena baphume bayishiye isystem. Bayafa kuvuke esinye isizukulwane ishiyeke isystem iseyi-one. Ngoba nabathi ngiyakuva. In other words, a system is so powerful that you know after 20, 50 years ago, angavuswa abuye afike abe relevant ejele. Yintoni emenza abe relevant? Yi-system. Ngoba nabathi yakuva. In other words, into emenza uSathana abe dangerous, he operates through a system. And if you want to build anything that will outlive you and that can never be shaken, we must be systematic in building. We must be systematic in building. Ngobani basiyakuva? Ngobani basiyakuva? Now, so funeka sim-understand lo silwana, hayi, he is systematic. So what are the systems that he uses when he fights against us? Remember, akalwi nawe from nowhere, ulwa from points of systems. What are systems that the enemy uses? Today ndizawuthetha ngeyi-one, but I want to mention them. I want you to write them down. One system that the enemy uses when he wage war against us, one, it's a system of covenants. Remember, sithe spiritual entities do not have right to operate here. We must, thina as physical, we must give legalities. Funeka ibe sithi abanika ntoni i-permission, funeka thina sibe nantoni, sibe nesivumelwano, bekhona i-point of contact. One of the system that the spirit world uses to have legalities in this planet, it's called covenant. Covenant. What is a covenant? A covenant, it's a permanent agreement. A covenant sisivumelwano esi-permanent. The difference between a covenant and a contract is temporal, a covenant is permanent. Ikhona. So a system of bondage uSathana ayisebenzisayo, he established covenants with humanity. So that when a covenant is established, it is a system that even those that are born after bafika bekho covenant. They become bondage, bayabotshwa kwi-system. Ukuba wenza isivumelwano uSathana nabe bengaphambili. In other words, he is systematic in operation. Ah, ngoba nabantu vayo. Khathi imeza siyanzulu siyanzima. Hallelujah. Covenants are permanent. In other words, if I have a covenant with you, I have a covenant with your children. I have a covenant with your children's children. Bathi bezalwa, bazalwa ku-covenant. And they become party to our covenant. Because covenants are permanent. Why they are permanent? Because spirits aziyenzi into ezi-temporal. Spirits zenza into ezi-permanent. Hayi, ube hafa. Ngoba noba siyakuva, mpostile. Ngoba noba siyakuva. Covenant are what? So when the enemy wants to landuka, he uses the system of God. UThixo naye. Itsho kamnandi, aniyifuni ni? Wafuna i-covenant, wafuna le heater. Ngoba noba siyakuva, mpostile. Someone say covenant. So a system that he uses covenants. Just like God, when God wants to have the first thing uThixo abanayo mayihamba nomuntu iba yintoni? Covenant. Uba nesivumelwano. Athi masivumele, mahlale phansi. Sivumelane that today ndiqala uhambo nawe namhlanje. Kube khona i-terms and condition. Athi uThixo, there are promises enza kwenzela zona, but ngicela wena uze wenze 1 no 2. Siyavumelana, uthi wena ewe, niqala uhambo noThixo, uThixo abe ne-covenant nawe. Athi your enemies will be my enemies. Whoever touches you touches me. Yintoni ekuprotectayo? Yi-covenant. Whenever wrong, uThixo akulwele so wrong, yintoni edefendayo? Yi-covenant. A covenant is very deep. Covenant is so a covenant. Ah, kathusha thaya. I covenant ikudefenda noba so wrong, noba so wenzeka kubi. I covenant ime it, I will defend you. I will defend you even if in your flops. I will defend you. I will fight for you. Covenant. So a covenant nantoni? Zine terms and conditions. So no Satan ke, the same way that God does it, no Satan mayifuna destroy a nation, he will go and look for somebody and have a covenant. Hallelujah. Covenant give legalities to the enemy to operate. So Satan might have a covenant nalo family. Whoever is born in that family is in a covenant. Uyathanda kathandi, ukwi covenant. Uyafuna kafuni ukwi-covenant and uyabounda zii-terms and conditions of that family, of that covenant. So abanye bayazalwa bengasinto, kanti ootatomkhulu babe ne-covenant. Uxaba kutheni kusenzeka into ezithile, kanti kukhona i-covenant ekubambileyo. Somebody say, "That is a system, that's a system." Glory to Jesus. And immediately when you break the terms, immediately when you break out of the terms, the spirit becomes your enemy, legally so. Uba sithi ziyakuvala financially, uyathanda uthandi, ziyakuvala. Uba kuthe mhla yabreakwa le covenant, all your sons will be nobodies. Mhla yabreakwa le covenant, all your children will never get married. Mhla yabreakwa le covenant, you shall die. Uthi uzalwa, the day uzalwa ugqiba ungayenzi lo covenant, ungaabide by the terms of it, i-judgment ye-covenant iba phezu kwakho. So abanye siyasindiswa singayazi uba kukho i-covenant, kanti ngosindiswa uchoose omnye uThixo, automatically the spirit that was ruling in your family becomes your enemy legally. And ucinga ngoba wamkele uYesu, automatically the covenant is broken. No. If it was so, ngokwamkela uYesu automatically befanele utheni? Uphilile. Automatically befanele utheni? Uphumelele. There are still rules of engagement, there are still principles that needs to be followed. Nangu uvovo esithi kuseni. Ngoba nabatshiya kuvampostile covenants. So kuba khona i-covenant. So system yoqala yi-covenant. Covenants are dangerous. Hallelujah. Mpostile, andiqondi na ikhona i-covenant bayikhaya. Ikhona, zakuxelela futhi zakuprove. How do you know that they are covenant? System number two, altars. Isibingelelo. Altars. What are altars? Altars are systems of sacrifice. And covenants give birth to altars. Can I repeat? Covenants give birth to altars. Wherever there's an altar, there is a covenant. Because there will never be an altar without a covenant. What give life to an altar? It's a covenant. Funa kuqala bekhona isivumelwano. Emva kwesivumelwano kwenziwe i-altar. That seals the covenant. Qala irekhode le video. Ngoba nabathi akufa mpostile. Naku-audio le nto. Ngoba nabathi we hear you, we hear you, we hear you. So altars becomes a system. You got altars. Hallelujah. Altars are systems. System number two that give legalities to the enemy. What are altars? Besenditshilo. Physical entities dedicated, consecrated to a spiritual being. In other words, it becomes a gateway of the spirit. It becomes a place of authority, a place of power for that spirit. In other words, whenever you go to that altar, you are subject to that spirit, legally so. Yabona nje silapha size kwi-altar. Asizanga caweni. Size kwisibingelelo. This is an altar. Why? Because it is dedicated for worship to God. Legally, God is allowed, He is permitted to operate from here. So whoever comes here is under the influence of the God of this altar. That is why uthi efike engasindiswanga, engamamkelanga uYesu, wawumuva uThixo walapha amve engakamamkeli. Why? Because the legalities, ithi the God of this altar. The spirit that rules in this altar must have dominion, can touch you, can influence you, can impart. Ikhona abazalwane. So mawuye kwi-altar uye kwispirit esiphethe i-altar. Khona matshakufa mpostile. Altars. It's a system. So Satan will create a system your altars. How do you know there's an altar? Sacrifices. Where there are sacrifices, there are altars. Makuthiwa kuyaxhelwa xhelela into yi-altar. Makuthiwa wherever there's a sacrifice. Service altars. Sacrifices, there are power to an altar. Sacrifices are a language. I-power ye-altar is sacrifice. So whenever there are sacrifices, you must know that is an altar. Whenever there is a system ethile ebopha abantu bonke, yazi uba kukhona i-covenant, kukhona i-altar. So makuthiwa kwenu nonke niyikhwingqithi, it means there's a covenant. And there is a what? There is an altar. There is a spirit esikuloo family esibhayinda abantwana baloo family. And immediately you don't go according to the rules, you are in danger. Makuthiwa abantwana balapha bathi bezalwa benzela imbeleko sacrifice, it means there is an altar. Makuthiwa kuyaxhelwa kuxhelwa into ezithile, there's an altar. When there is a system, look at this, how the devil is. That's why thina abantu abamnyama kukho ii-systems. Kuthiwa uzalwa and iindawo usathana azithandayo zoqala zii-foundations. Ndizawuza kuzo zii-foundations. Intoni ii-foundations? Ii-foundations iziqalo, zii-beginnings. Uyaqala, uyathanda usathana makuthiwa kuyaqalwa, kuthiwa uyazalwa, kube khona i-system that you are subjected to usazalwa. Ooh. There's a system. Kuthi abantwana balapha babefika kwi-age ethile ayachazwa. What is that? It's a system of an altar. It's a system of a covenant. Bayaqatshulwa, babekwa phezu komlilo, kukho izifungo ezenziwayo. When there is a system, noba abantu bayayazi lento abayenzayo, noba bayazi, there's a system. What is that system for? It's a system that the enemy has created that from generation to generation, aba bantu, they must be bound to him. I-allegiance yabo must be unto him. Le generation nezizukulwana zabo masibanjwe, must be under his rulership. He must have dominion and he must be able to impart whatever he wants. He must rule them. He must be in charge. How does he ubaphatha njani? Through a system. And azenze uba mazifundiswe ukuba wonke umntana lapha kufuneka enze into yalapha. Awuyazi noba yayisuka phi, awuyazi noba yayiqale ngubani, awuyazi uba utheni, but kuthiwa kwenziwa kanje kweli khaya. Yintoni lena nifaka kwi-system of bondage? Go on, about to hear you. Bacontribute financial kankomo. Hayi xa sebesindisiwe impilo. Hayi ke, ibe worse kwakuthiwa kwenziwa into, uthi amna ndisindisiwe, ugqiba ukhupha imali, you are part of it. Bendifuna loo nto. Upha. Ngoba iba imibuzo eminintsi elikhona. Ngoba Tata bathi ngesiqu kodwa ndathumela uCapitec. Upha, it's a system, because imali yakho mayipha nawupha. Bendifuna loo nto. Ithi ibhayibhile, you shall honor the Lord your God with all of your heart, with all of your soul, with all of your strength. Your strength is your money. Do you know why uThixo efuna ishumi kuwe? Do you know why? Do you know ipower yeshumi? Ngakhabaxelela baye bangandiva. Do you know ipower yeshumi? You know the competition between uThixo nenhliziyo yakho? Imali. You know? Ithi iBible, you cannot serve two masters, both God and money. Now jonga. Yephi eyona nto ithatha ixesha lakho elininzi? Thetha nam. Yephi eyona ithatha ixesha lakho elininzi? How many days? From Monday to Friday usebenza, usebenzela ntoni? Usebenzela ntoni? Imali. So eyona nto ithatha ixesha lakho elininzi yintoni? Imali. So eyona nto ithatha ixesha lakho elininzi, in a true sense, whatever that takes majority of your time, that thing is your God. That thing is what? How do we make money not to be our God? When we have worked, sithathe imali sizise kuThixo, sithatha ela xesha besilisebenza, ngoba if asilithathanga ela xesha, isithixo sethu. Kukho abantu abanquna imali basecaweni. Ndiyakupha le cawe, ndiyakupha le cawe, ithathe xa ude wafika nalapha, ndiyakupha. Kho abantu bathi yakuva mpostile. So when you go every Monday to Friday to work, uyosebenzela ntoni? Imali. Ngubani in that principle? Yintoni isithixo sakho? Imali, because imali takes more of your time. Now, how do you then, as umzalwane osebenze for 5 days usebenzela imali, how do you convert it? You take the same money and say, "Lord, the 5 days ebendiyosebenza ngayo, I take a portion, ndizoyibeka kuwe, ndizothi yonke le 5 days ndiyibuyisa iworship kuwe." So if you are not a giver, you are not a tither, you are a worshipper of mammon. Ethethe iBhayibhile. Uphethe iBhayibhile kodwa ungumnquli wemali, uthembele malini, ngoba wena uthi, "Thixo, andikwazi kukunqula ngoba giving is worship." Andazi uba ndiqhube njani eteksini. Ndithanda xa uhlale baza yiyona le, yiyona le. Kho abantu bathi yakuva enkosini. Giving is what? So the only way we are able to convert that worship that was supposed uba ibe yimali ethatha usuku, siyiconverte siyibuyisele kuThixo, is when we take an offering from that money, siyipresente before God. So the whole landuka becomes sanctified. It belongs to God.